Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na un otro edicion di Telenoticia. Awe ta djaweps 21 di november, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Na Hyatt Regency djaranson ultimo a tuma lugar un momento sumamente historico. Setar NV conhuntamente cu varios otro compania a firma un acuerdo pa conecta Aruba, Puerto Rico, Antigua y Martinique directamente cu Merca via e cable submarino cu ta hiba e nomber di CELIA, Caribbean Elite Alliance. Nos colega Andrew Vrolijk tin e detayenan di e acuerdo historico aki. Djaranson di Hyatt Regency a tuma lugar e firmamento di acuerdo di Caribbean Elite Alliance, cu ta encera e companianan di Setar NV, Alcatel, Apua, Telxius y Orange. Asina, duna inicio n'e proceso di pone un kabel submarino saliendo desde Boca Raton, Florida, pasa Aruba, Puerto Rico, Antigua y Martinique. Durante e anochi aki, director di Setar NV, Roland Croes, a splica e proceso tras di lomba. Echt, el a tabata masha dificil mes pa pa den e tempo kinan pa bo logra un proyecto asina. Pasobra e tin hopi parti cu nan unda bo por pega cune. Bo tin e parti financiero pero tambe e parti strategia pasobra unda bo ta yega, con bo ta parti e go e costonan tambe den e proyectonan aki ke men discusionnan por bisa anos ta bezig di sigur e parti kinan un aña y mei caba pa nos yega awe. Pero nos topa hopi cos inespera na cami na no caminda bo no por comenta cu pa bo por pasa pasa over di nan anto na final por fin nos por a firme y por fin nos por start y aki ban pone asina di tres cuartal di binti binti shete Aruba lo ta pega riba un cabo submarino nobo. Na mes momento director di Setar NV señor Cruz ta indica cu a inicia cu un grupo mas grandi pa carga e proyecto den su totalidad pero na caminda varios a bandona e barco. Ta asina cu nos a cunsigi un grupo mas grandi, dos a cay afo, osea dos a cay afo trobe, cu su otro grupo tambe ta bay bon, despues a bin plan, cambio trobe di planes. Tin cu pensa asina, esaki companianan grandinan ta, tin chikito tambe, pero na caminda nan ta cambia di idea, por ta nos kier a bay cierto lugar, nan kier no, por ta un otro proyecto cu nan ta bezig cunde miho nan cu esey. Nan ta wak tur cos tin haber tambe economia, e kico ta e placa cu nan por gana, cierto ruta cu nan ta bay pasa e trafico, etcetera. E dura hopi, pero nos a logra si y mi ta bisa pa Setar, esaki ta un dje proyecto, of pa mi tambe mi persona, Ami ta esaki un asuntu mas compleho cu nos a haci. E kabel Celia ta logra un hito historico tambe pa Aruba. Aruba ta pega stret 2500 kilometer stret un kabel sali fi Aruba yega te na Merca. No ta pasa niun luga. Esey nos lo bida bisey awor e. Pero ta un dje poco islanan cu tin kabel bay stret sali yega ahenan stret. Cu un conexion directo na Merca ta duna Aruba tambe un capacidad inmenso di internet, cu ta di 44,000 gigabit. Señor Cruz ta duna di conoce cua ta e capacidad actual cu Aruba ta usando. Pa duna un bon idea, Aruba nos awor cu ta bay shen y binti so. Ke pa bo comprende e tin capacidad enorme pero bon ta haya mas chikito. Loke unda so ban pone asina loke nos a haya ta un par di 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 kabel gewoon pasa bo lama yega te nan anto nos ta pone ekipo riba dje ekipo di nos anto kua ta e kapasidat bo ta pone anto e ta dimenshona p'esei bo ta usa mas abou logikamente pero ta loke ku e por karga kapasidat enorme mi ta kere un di mas haltonan den den e region i mi ta hopi orguyoso tambe ku komo Aruba nos a logra esaki awor nos ta bai sigui pa e otro fase. Otro fase mi no comenta pafó pero ta pa nos sigui conecta mas isla. Den e cab den e proyecto akinan nos tin mas punto cu nos por pega otro isla den Caribe. Ante ora pa realisa cu nan tambe ta pega pero no esey so pa Aruba tambe pa nos eigenlijk e cable bo ta trahe tambe pa bo por bende capacidad pa otro lugar. Den e acuerdo di Caribbean Elite Alliance, Union Europeo tambe tin un rol den esaki. Na mes momento, Setar NV ta pensa pa futuro y tin e deseo di conecta tur e islanan di Reino Hulandes na e kabel submarino aki. Hulanda endorse nos no, nan a nan a recomenda nos tambe pa nos por haye. Esei ta e parti cu gobierno Hulandes tabatin den dje. Pero e lugarnan cu nos ke conecta na dje tambe ta e islanan mane Sint Eustatius, Saba, Sint Maarten, Bonaire, Corsou. Awor ki nan gosta yega e kabel aki, Tin e posibilidat pa nos bai aserká nan pa ban tambe huntu ku nos o asina nan no kier ta konektá. Uso di internet no ta un luho mas awendia. P'esey Setar NV ta percura pa Aruba ta conecta semper bay. Despues cu e conexion tuma lugar y ta activo den e tercer kwartaal di 2027, señor Croes ta duna di conoce lo siguiente. Nos ta garantisa cu kico cu pasa nos tin dos cable ora, un cay e otro tey y pa Aruba esey ta importante pasobra hopi biaha hende no ta imagina pero tur cos pasando na Aruba hokinan ta cu telecomunicacion tur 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 cos. Bo ta haya canal canal di television bo ta wak ta via submarine casi no ta bin caba. Internet logicamente tur hende sa pero yama y telefon whatsapp tur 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 cos cu ta tuma lugar awokinan ta bin door e dos e cabelnan nos tin awokinan. E ta ami ta bisa e ta mesun oxigeno esaki ta oxigeno pa e lugar ki biba. Esey esey bo ta bezig ta traha anto eigenlijk mi ta hopi contento den mi caso esaki ama mas o menos mi ta wak mi ta na final mi ta bisa final di cariera pero un par di aña pa bay pero con bay bin Esun otro cabo sa pone na aña 2014 ta bay te 2040, esaki ta bay na 2052. Ke men, bani aña 2035 nei nos opvolgernan a aceptar, Ricky, Ricky, Ricardo Felix mi kier a mencione, e homber ta dia y nochi ta bezig cu echt pasiona p'e koki, pero un otro grupo ta mas young e ora lo tin cu bay bani aña, cuminsa bani aña 2035 nei, so ta tuma bo echt tres aña pa cinco aña, y bo abo tin hopi placa tambe na e momento ey. No, no serio, pasobra mas loke por tin pará den Caribe ta pasando, kompania ta kumpra otro, esei ta ta e konan stopa na kaminda tambe, ku un par di kompania resta, ku tin e sèn tambe, e modo pa trah'é. Anto, p'e tempu ei ma ma a sa tin algu den parlamento tambe, m'a rekomendá nan tambe, wak pa bo tin komo Aruba e reserva, pasobra ta importante pa Aruba independientemente di tur otro hende ta konektá na Merka òf por ta den futuro ta Europa pa su futuro. Esei ta mas o menos e vishon traiche. Pa Telenoticia, ami ta Andrew Vrolijk. Minister di Comunicacion demisionario señor Geoffrey Wever ta orguyoso di Setar NV pa logra yega na un acuerdo y asina tambe demostra e capacidad cu nos compania nacional tin. E ta un momento bunita, pero un momento hopi importante, pasobra Aruba ta un isla chikito, bo kier ta conecta na tur momento cu e resto di mundo y ya hopi bia nos no ta realisa cu con Aruba ban pone bo ta conecta cu e resto di mundo ta via kabelnan submarino. Tin e proyecto aki tin hopi tempo den preparacion, ora mi a bira minister señor Croes a puntra mi si gobierno ta soporta e inversionnan aki y nos a bisa automaticamente cu Nos ta suport e inversionnan aki di Setar pasobra nos ta kere ku pa nos tin un ekonomia fuerte i diversifiká, bo ta skucha e hopi no, nos ekonomia ta mester fuerte, e mester diversifiká, e mester resiliente. Pero pa bo hasi esei, bo mester tuma e pasonan aki. Anto pasei mi ta komo minister di ekonomia i minister di komunikashon, mi ta bisa dòbel kontento pasobra Nos a percura cu pa e proximo 25 aña Aruba ta bon conecta cu cu Merca den e caso aki y mi ta kere esaki ta e e cornerstone di bo economia. Si bo ta bon conecta bo tin bo bo tin e habilidad pa tin high high speed internet bo companianan por participa den mundo internacional y esaki ta algo cu nos ke brinda nos empresarionan ora nos ta papia di innovation ora nos ta papia di diversifica economia over di export. E knowledge economy, sa ki ta e kosnan ku nos ta papia di dje, ku nos ta support, pero pa bo por logra esei bo mester tin infrastruktura digital ku ta up to par, ku ta duna pa pone oido na nesesidat di industria. I ya nos komo pais chikito mester tin e konektividat aki i e ta bai mas leu, e no ta solamente pa ekonomia, e ta pa e seguridat di nos pais den su totalidat, e ta pa e parti sosial tambe, e inklusividat di kada siudadano. Ku awor ki por partisipá den hasta den e ekonomia global, den ekonomia internashonal i i keda connected. Dus bo no por imaginá bo un situashon ku Aruba no lo ta connected ku e resto di mundu. I pa e motibu aki nos a aprobá pa invershonnan di Setar, dus plaka ku tin den Setar wòrdu invertí den e kabel aki i dor di e bon konekshon ku Setar tin, e bon reputashon ku e tin ku e mundu tékniko, e mundu teknológiko. Nos haya partnernan hopi serio an bord, anto bo ta wak ku e respet ku tin di di kompanianan hopi grandi rònt di mundu pa traha ku Setar. Anto esei ta algu ku ta mester hasi kada un di nos orguyoso, pasobra esei ke men ku nos kompanianan ta bon bezig. Nos tin profeshonalnan i ya den señor Croes nos tin mi ta kere the best of the best pa liderá un empresa manera Setar ku amplio konosimiento i ku pashon. Pero e manera e mes ta bisa e no ta su so, e tin ful un ekipo su tras, den e kaso e tin señor Ricardo Felix, e tin señor Boekhout, e tin e tin diferente hendenan den su team ku ta yud'é pa por logra esaki pa pais Aruba i mi ta hopi orguyoso pa wak un kompania estatal tin e tipo di kalidat di profeshonalnan, profeshonalnan bon prepará i ku realmente ta riba nivel mundial i ta haya rekonosimiento di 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 otro empresanan ku ta mucho mas grandi ku hasta ekonomia di Aruba, pero nan ta wak e ekspertisio di nos di nos lokal, nos arubianonan. Mainta mi tabata ku señor Cruz i ku presidente komisario señor Daal den parlamento pa splika e parlamentarionan di e deal aki den tur transparensia. Splika nan kon e negosiashonnan a bai, kon e parti finansiero ta, kon e parti operashonal ta, pa duna nan e oportunidat tambe pa hasi pregunta. Mi tabatin e kontraktonan ku nos, si, bou di tur konfidensialidat, pasobra ta ta dokumentonan hopi sensitivo, pero tòg nos kier ta transparente ku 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 parlamento i mi ta kere nos ta kumpli ku tur e prosesonan pa awe nos por ta orguyoso i kontento ku Aruba a bolbe posiciona su mes, Aruba bolbe sali padilanti y ta kere nos nos mag di ta orguyoso di nos pais y di nos profesionalnan. Y awe den oranan di merdia awacero fuerte a sorprende Aruba un biaha mas lagando atras areanan cerca di hotel y avenida Nelson Orlando Oduber bou di awa. Automobilistanan no por a transita riba e caminda yena cu awa. Mester a bisa cu tin varios dam cu ta yen pa motibo Di hopi yobida den e ultimo temponan aki ku konsekuensia ku a pasa over. Den oranan di atardi ainda varios kaminda ku ta stanká i tráfiko mester a wòrdu desviá banda di Superfood i den e área di Avenida Nelson Orlando Oduber. I loke a kousa un konsternashon riba medionan sosial ta algun video i potret di awa sushi ku por a mira den e área di Eagle. Departamento di Obra Públiko a tuma nota di e notisia aki i kier a trese klaridat ariba e awa ku ta saliendo for di e kanal for di Bubali Plas i ta hasi e lama bruin. DOW tin algun punto importante relatá na e yobida intensivo. Awe alrededor di un or di merdia a kuminsá yobe na un manera intensivo. A risibí informashon for di CMO ku a yobe entre 25 pa 38 milimeter di awa den 45 minüt. Esaki ta unu hopi fuerte i fuera di lo normal. Ora ku tin yobida asina hopi i intenso e roinan ta kuminsá kore pa hiba awa lamá i ta drenta lamá na e bokanan ku tin na Arashi, Ritz-Carlton, Eagle Beach, Bubali, Tamarijn, Waf, Sun Plaza i otro lugarnan. Ora e roinan kuminsá kore e ta kolektá tur lodo riba tera i awa i a ta haya e kolor bruin. Na momento ku e awa drenta lamá esaki ta kousa ku e awa di lamá lokalmente ta bira bruin i despues di algun dia e awa di lamá ta klaria i bira normal. E evento aki ora di yobida na bokanan ta un proseso natural ku ta tuma lugar pa añasnan kaba. E infrastruktura di drenahe manera ta organisá kuminsá transportá e awa di e área di Eagle, Bubali i Saliña dilanti di Ritz-Carlton. Via di e saliña di Bubali Plas ta bai over na e sluis pa asina e awa di yobida yega su destino ku ta lamá. Ta subrayá ku e awa ku ta bayendo lamá ta awa di yobida den ekseso ku no por wòrdu kontené den Bubali Plas i no ta awa ku ta bin di riolering manera ta wòrdu insinuá den medionan sosial. E awa aki un kombinashon di awa di yobida i awa prosesá. DOW ta bezig ta monitor tur e bokanan i infrastruktura di kaminda pa por reestablesé e aktividatnan normal. I den otro notisia, awe mainta na Departamento di Impuesto, DIMP, a kuminsá saka for di kònteiner e kargashon di plachi di number nobo. E plachi di number nobo tin un kolor blou i lo ta vigente pa aña 2025 te ku 2029. I awor DIMP ta hasi kontrolnan nesesario pa asina prepará pa e parti di plachinan via sistema di sita. DIMP a informá pa keda pendiente riba medionan pa asina haya mas informashon tokante kon lo organisá esaki via un sistema strukturá. Mester kòrda ku na momentu ku wòrdu yamá pa buska number, mester tin papelnan di number ku a paga pa henter aña, komo tambe e papel vigente di seguro. I ora nos bolbe Prome Minister i otro dignitarionan a duna Miss Universo di Aruba Anouk Eman un kaluroso bon biní. Tambe Departamento di Asunto Sosial tin e último avansenan ku a tuma lugar mundialmente riba e tema di derecho di mucha. Nos ta bèk aki un rato, keda ku nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta. Ban sigui. Futbol y mas futbol. Djabierna nos ta presenta e Clash di Nort ora cu ekipo di United ta topa ekipo di Jong Aruba. Bon por perde! Converti bo gastonan di tur dia den momentonan memorabel. Usa bo tarheta Bancomatico Plus Debit. Usa unda cu ta y unda cu ta ba gana. Viahe, restaurant, compra, movies. Usa y gana. E promocion aki ta valido te dia 31 di december 2024. Como PPA nos sa cu costo di bida ta sumamente halto y nos sa cu ta un preocupacion grandi di tur Arubiano. P'esey, den plan Nos Aruba 2025, 2050 nos tin un strategia economico cu lo permiti cu tur ciudadano tin mas placa den nan saco y por mehora nan nivel di compra. Pa loke ta e tema fiscal, nos lo elimina BBO, introduci un sistema di BTW cu no ta acumulativo y cu lo reduci na mesun momento impuesto directo pa abo tin mas placa den bo cartera. Nos lo introduci un mercado popular di alimentacion sano, lo promove importacion di carni, galiña y otro comestibelsnan for di region y nos lo concientisa e consumidor riba su derechonan. Ya ta tempo pa tur ciudadano di Aruba disfruta di e beneficio economico di e isla. Pa logr'e, nos mester bo voto dia 6 di december. Vota PPA, vota pa un Aruba mas prospero. Aruba Tourism Authority ta organisando 2 dia di conferencia bou di e nomber Voices of Tourism. A invita diferente scol di Aruba pa participa y haci pregunta riba varios topico, entre nan e sector turistico den su totalidad. Sra. Ronella Cruz, CEO di Aruba Tourism Authority, ta delinea e topiconan cu a discuti cu e studiantenan. Aña pasa nos a introduci un conferencia cu nos ta yama Voices of Tourism y nos a ripiti esaki aki y ta dedica netamente na hobennan. Ta di parti di nos oficina un refleho di importancia cu nos ta duna na inspira y motiva nos hobennan. E titulo di e conferencia ta Voices of Tourism, pues ta papia di hoben cu nos mester scucha su voz den momento presente, pero ta e voz di futuro tambe. Y ta esun cu tin cu bay uni su mes tambe y carga e pilar di nos economia cu ta turismo. Pues pa nos ta hopi importante pa e hoben sa cu e por forma un carera den mundo di turismo, pa mira ehempel di esaki tambe. Pero mas importante ainda, banda di estudio, banda di su talentonan, salud mental y inverti den inteligencia emocional, pues EQ ta asina, asina importante. Nos mester di nos hobennan pa motiva y inspira y pa nan tin plataforma pa por expresa nan mes. Y esaki ta un manera cu nos a introduci pa haci esaki. Aña pasa nos a invita fantastico orador y influenciador cu ta Trent Shelton, cu tin mas di 6 miyon followers mundialmente, cu ta un orador cu ta duna diferente presentacion na Fortune 500 companies, pues ta hopi hopi bon den loke ta haci, nos a mira con el a conecta y papia e lenguahe y idioma di hobennan aña pasa y nos a bolbe ripiti esaki. Pues Trent Shelton ta acompañando nos awe y no solamente nos ta teniendo conferencia, nos ta agradecido cu el ta participa tambe den un podcast unda cu nos por sigura cu e impacto di su mensahe. Y di su pensamentonan no ta keda solamente den sala akinan, pero cu e ta worde comparti cu nos comunidad tambe. Pues e ta un honor di por tin hobennan di EPI, EPB y Universidad di Aruba presente durante 2 dia di conferencia dedica na nos hobennan. E ta hopi importante pa e hoben comprende di con un oficina di turismo ta invita nan na un sesion manera esaki. Ayera, por cierto, tabata dia number 1, awe nos ta dia number 2. Y ayera m'a comparti diferente mensahenan, pues di mi mes personal, cu ta ingredientenan cu ami ta importante pa biba un bida mas feliz cu ta posibel. Y cu realisacion cu bida tin su dificultadnan cune. Y tambe pa di motiva nan y diferente tips cu mi ta duna nan. Por ehempel, e importancia cu mi ta pone na locual ami no a hasi ora mi tabatin nan edad, traha mi plan di bida. Claro, bo tin bo metanan, pero bo skibi nan, bo traha pa mes na ingles, bo ta bisa bo business plan pa bo mes, con bo kier evoluciona den bida, unda bo kier mira bo mes aki 5 aña, y ora mas dirigi bo bay tambe den logra bo metanan. Pues diferente cos cu mi mes tabatin honor di por comparti cu nan y loke mi lo hasi awe tambe. Prome Minister demisionario, Sra. Evelyn Wever-Croes, ta presente na aeropuerto di Aruba pa ricibi Miss Universe Aruba Anouk Eman, despues di su tremendo presentacion na Miss Universe 2024. Na yegada di Anouk, Prome Minister, Minister demisionario Xiomara Maduro y tambe Minister Rocco Chong, den nomber di gobierno di Aruba, a haci uso di e oportunidad pa reconoce Anouk como Aruba su embahadora di bon boluntad pa su digno representacion di Aruba riba e tarima internacional. Awe, aki na aeropuerto, nos a ricibi Miss Universe Aruba, Anouk Eman. Despues cu el a haci un tremendo presentacion aya na Mexico, representando Aruba, el a sali den top 30, no? El a gana tambe cu su proyecto, e Silver Award, y esey ta haci nos hopi, hopi orguyoso. El a representa Aruba na forma digno, mi ta hopi honra di por ta parti di su proyecto, cu ta un filmacion cu el a haci di Iron Women, anto el a inclui varios hende muher aki na di Aruba pa bay cune hunto den su presentacion aya. Mi ta super orguyoso di Anouk, e ta un hende cu a mustra cu ni kico pasa bo den bida, ora el a pensa cu su problema di su lomba ta un problema, esey mes a converti den su forsa, y cu awe ta Iron Woman, orguyosamente, y bo ta weten mucho nan a bin ricibi tambe. Un pabien na henter su famia, na tur su sostenedor, na tur hende cu a yud'e ta exitoso, Aruba ta hopi orguyoso di bo Anouk, masha pabien. Y en conexion cu e Dia Internacional di Mucha, Sue-Ann Ras, Departamento di Mucha y Hoben, a comparti con Aruba ta para pa cu e derecho di mucha y hoben. Segun Sue-Ann Ras, gobierno lo sigui sostene e Departamento di Mucha y Hoben pa cu diferente cambio di ley y maneho cu ta enfoca riba seguridad di nos muchanan. Sue-Ann Ras ta elabora mas. Principio nos por bisa cu ya, concretamente gobierno a asumi su responsabilidad door di bin cu identidad na unda cu ta carga henter e tratado di derecho di mucha, cu esaki nos kiermen cu e lo sigui percura y sigui sostene e departamento di mucha y hoben pa tratado di, pa bin cu maneho, cambio di ley, proceso, cu mester pa salvaguardia y proteha nos muchanan den tur sentido di palabra. Dus no solamente riba abuso, pero riba tur e 48, 42 derecho di mucha cu nos tin. Departamento di mucha y hoben mes ta traha basicamente riba tres, bo ta bisa, anta tres, manera di bisa, ley grandi, pero dentro di dje diferente otro ley cu ta acopla cu ne. No ta solamente seis. Cada un, por ehempel, Codigo di Proteccion, tin cuatro otro ley mas cu tambe ta cay hunto, dus cuatro otro articulo cu tambe ta cay hunto cu ne. Intervencion trempan den centro di cuido. Tambe ta un ley, ta un articulo di Tratado di Derecho di Mucha, pero banda di esey tin mas articulo tambe cu tambe ta cay bou di dje. Dus bo ta bisa cu nos ta dunando un forma structural, anto di un maneho conciso, di un maneho constante, cu nos por atende pa e bienestar general di nos muchanan na Aruba. Sigui traha hunto, di berdad, berdad, pone mucha central, no pone ego, no pone aspecto profesional, ni abo como mayor, pone nos muchanan di berdad central. Un mucha ta nos ta form'e, manera bisa semper, ta un comunidad pa lanta un mucha. Un mucha, ora cu nos bisa cu e muchanan ta perdi, no ta muchanan ta perdi, e comunidad ta perdi, e mucha ta un refleho. di lokual ku e komunidat ta. Zòrg pa nos refleho di nos muchanan ta un bon refleho di lokual ku nos ke duna komo komunidat. Dus ami ta kere no ban enfoká riba lokual ku e muchanan ta hasi malu tambe, ban kuminsá enfoká tambe riba lokual ku nan ta hasi bon. Pasobra nos tin hopi mucha ku ta hasi hopi bon. Anto hopi biaha e parti negativo ta man'é tapa tur lokual ku ta sosodé positivo. Anto mi ta kere komo social, komo prensa, komo social medianan, tur kaminda ban enfoká tambe lokual ku ta positivo. 35 aña pasá a firma e konvenio rònt mundu pa hasi derecho di mucha un realidat. Aruba tambe a firma e konvenio aki i ta selebrá e Dia di Mucha tur aña. Komishon di Derecho di Mucha ta splika kiko ta e avansenan pa loke ta trata e derechonan aki mundialmente. 25 aña di e Tratado Derecho di Mucha, mundialmente ta tin hopi avance. Lidernan mundial 35 aña pasá a haña ku tabata nesesario pa realmente firma un kombenio kaminda tur pais ta komprometé nan mes pa kuida e muchanan. I esei a keda traha den 54 artíkulo den e tratado. Aruba a firma e tratado aki na 2001 i na mes momento Gobièrnu di Aruba a forma un Komishon Nashonal di Derechi Mucha ku ta konsistí di ocho departamento di gobièrnu i dos NGO's. Te ku awe e komishon aki nan ta traha tres tarea prinsipal, uno e raportahe na Nashonnan Uní kada sinku aña, e tambe konsehá gobièrnu riba implementashon di e tratado i te kon leu ku nos por konsientisá komunidat. E esei hustamente tambe ta trese kuné ku nos ta wak rònt. Kada sinku aña nos tin ku raportá. Nos ta wak e avansenan, pero nos ta wak tambe e áreanan ku ainda falta. Mi tin ku bisa ku no ta Aruba so, no. E ta un reto pa bo por tin tur e leinan, pero tambe e implementashon di e leinan, e tur e maneho nesesario pa bo protehá e muchanan. Aruba ta riba bon kaminda. Nos tin desaroyonan grandi andando, pero ainda ainda falta mas pa hasi. Awe ku nos ta selebrá 35 aña, e Komishon Derecho Mucha ta hasi uso di e dia pa para ketu riba un artíkulo en partikular, artíkulo 12, ku ta indiká ku e mucha i e hóben mester wòrdu skuchá, su opinion mester wòrdu tení na kuenta. E no ta indiká ku bo mester hasi loke e ta bisa, pero sí ku bo ta konsultá i skuch'é. I p'esei awe awe tardi nos tin un seshon ku profeshonalnan pa wak kon mas e organisashonnan aki por inkorporá den nan organisashon, ku ki ayudo ku nan ta duna na mayor òf na hóbennan ku nan ta skucha e hóben tambe. Mi ker yama un pabien na mundu henter realmente pa e kompromiso aki. Semper mi ta sinti mi asina honrá di por aportá na bienestar di e muchanan di e forma ku ami ta hasiele, pero mi sa di hopi, hopi profeshonal, inkluso media, ku ta aportá tambe pa kuida e muchanan i no lubidá e mayornan tambe. Dus mi kier bisa un pabien, manera nan ta bisa Dia di Mucha, pero realmente ta ku nos ta konmemorá nan derechonan, un pabien pa e muchanan, Un pabien fuerte pa e mayornan pa e e esfuerso ku nan ta hasi pa hasi nan tarea mas mihó posibel pa asina huntu nos tene nos muchanan safe. I mas aki un rato 77 studiante a partisipá na un tayer di pintura organisá pa un artista lokal huntu ku un artista plástiko internashonal. Tambe Champagne Carnival Group a korná Youth Queen p'e temporada di karnaval number 71. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. E clásico di e futbol local di tur tempo, ora cu e tricolornan di Solito ta topa e amarillonan di Dakota den Stadion Frans Figaroa. Conseho Electoral Aruba ta informa. Votamento, transparencia pa nos comunidad. Ken por vota? Segun e ley electoral, pa por vota bo mester cumpli cu e siguiente requisitonan, Tin nacionalidad Hulandes, ta inscribi no mas tarda cu 18 di september 2024 na Registro Civil y Censo, tin minimo 18 aña di edad riba e dia di eleccion, no ta exclui di e derecho di voto. Kua dokumentonan mi mester hiba ora di vota? Pa por vota den elekshon, bo mester bo oproepingskaart i bo identifikashon bálido, sea sédula, pasport hulandes òf rijbewijs otorgá na Aruba òf den Reino Hulandes. Si bo no tin un identifikashon válido, akudí na Registro Sivil i Senso òf na Censo.aw pa traha un afsprak. Pa mas informashon, Bishita ar.aw y sigui Conseho Electoral Aruba ariba rednan social. Sea informa, scoge y vota! With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. Ay djasabra, biba biba djasabra, seis or i mei djatardi, e Pumanan di Piedra Plat, Britania, ta bin topa e Dragonnan di Alto Vista, Deportivo Nacional. Ayera durante Dia Internacional di Derecho di Mucha, 77 studiante di Play to Wis Elementary School a bishita Aruba Boutique and Art Hotel. Camina pasa un rato ta pinta hunto cu e artista Steve Francis y tambe artista internacional Oscar Olivares. Steve Francis ta elabora mas con e dia aki a bay. Ta un tremendo skol nan a bin pa pasa ku nos. A bin 75 mucha, tres klas mainta, di ocho or nuebe or, nuebe or dies or i awor aki dies un or. I nos ta pintando ku e muchanan awe. Nos artista, ami mes ta artista aki na Aruba i e muchanan ta siñando e parti di arte i tambe nan a pasa wak e galeria aki na Boutique Art Hotel. I tambe nos tin di Venezuela, nos tin Oscar Olivares ku nos. Bo ta bin haciendo un mural di 27 meter largo cu puro dopjes di e tapa di plastic nan di e traha henter e murals. Dus a tremendo pa tin eigenlijk el du nos aki na Aruba. Well, di e concept di e hotel mes ta art hotel, dus tur cosa arte y nos ta kere den mucha. Mucha ta importante, dus seria bin idea net awe Pa dia di mucha y bin ki muchanan asina nan por sinta tambe traha arte cu nos. Tambe eigenlijk ser conoci di arte directamente y papia cu full time artist. Nos tur full time artist y nos ta great pa comparti nan a gusta tambe Oscar Olivares su trabounan tremendo. Dus ami ta kere ta experiencia ta algo unico, unico. Ami mes a experiencia esaki dia mi tin cinco aña. Dios a impacta mi di tal forma cu hoy en dia mi ta un full time artist. Danki na Oscar Olivares a bini di Venezuela pa yuda nos tambe aki na Art Hotel, Daniela, Luis, Olmeiro y tambe Edu Camp tur e vrouwnan, nan ta excelente. Nos ta gewoon keda wow! No tin otro palabra pa bisa pero hopi danki pa e dia di awe. Sí, bueno, hoy hemos recibido la visita de varios grupos de niños acá en el Aruba Boutique and Art Hotel, que bueno, me parece una experiencia tremenda porque más allá de solamente exhibir el arte, la idea es incluirlos, la idea es que vean cómo se puede realizar este tipo de obras, especialmente las que hacemos con tapas de plástico, para que vean cómo se puede reutilizar y reciclar este tipo de materiales que muchos ven como basura para transformarlos en arte. Además, bueno, creo que nuestro colega artista Steve Francis ha tenido una labor espectacular ahí al también educarlos, enseñarlos, mostrarles cómo pueden ser tan cercanos de bueno, artistas justamente que se han dedicado desde hace años a, a esto y que, mira, así como desde niños se sueña con ser tantas cosas, también pueden saber que si se dedican al arte, también pueden hacer sus sueños realidad. Sí, en enero vinimos a hacer la primera obra acá en el Ava Hotel eh, con aproximadamente 9.000 tapas de plástico. Venimos ahora a hacer una mucho más grande, con cerca de 70.000 tapas de plástico en total, que bueno, va a tener igualmente un atardecer típico de la isla, va a ser una obra única en todo el Caribe y bueno, estoy muy emocionado y contento de estar realizándola. Ayera den oranan di anochi Champagne Carnival Group a corona nan Youth Queen pa Carnaval 71. Den un entrevista cu Linchi Merryweather di Champagne Carnival Group ta elabora con a bin na e decision pa elegi Kizia Ras como nan Youth Queen. Aña pasá tabata e idea ku lo a bin ku nos, despues na manera ok ban warda un aña mas, Carnaval 70 ta un aña hopi druk, anto nan a disidí ok ban warda un aña mas. Mi por bisa un reina ku tin un team grandi su tras, un team ku ya a yega i present'é kaba pa reina infantil, a bin ku e korona, un team ku mi sa ku lo hasi su bèst atrobe, e ta un mucha ku. Lo mi ta kere ta bai steal the show ariba escenario ta mucha cu tin siguransa den su mes. Tambe nos ta hopi orguyoso cu e decision di e famia, amistadnan tur cu a dicidi laga e join Champagne cu por cierto nos ta hopi orguyoso di tene como Champagne Youth Queen. Esaki ta prome aña ta bai pa Champagne. El a yega bai pa un otro grupo den pasado, pero el a duna nos honor pa nos por hañ'é pa bin partisipá komo reina huvenil di Champagne Carnival Groot. I semper ta un elekshon duro, no, pasobra e bo tin hopi yut. Yutnan semper ta mas, mas e elekshon ta mas hot. Pero nos ta sigur den e kandidat aki, e ta un kandidat ku sa dominá su middle stage. E mas importante e tin un team grandi su tras, un team cu ya experiencia caba un eleccion cu nele. Dus e hopi bia bo ta bisa e grupo lider of e grupo ta wordo gehun, pero realmente ta e team cu ta su tras. E corona e team ta haci tur cos p'e, pero ora nan gana e corona ta e mucha ta gan'e. Pasobra bo por tin tur cos, bo por tur placa rond di mundo, pero esun cu gana e corona ta ora e mucha subi ariba y haci su cos. I nos tin plena konfiansa den nos Reina ku den un par di minuut mas nos ta koronando. Nos tin plena konfiansa ku e ta bin ku e korona pa Grupo Champagne. I akurado den International Merka ta yuda Ukrania ku un mina antipersonal pa asina por stòp e avansenan militar di Rusia den e teritorio ukrariano. Tur esakinan i mas na kaminda. E djadomingo anochi serán de fin di siman di futbol. Estrella ta top ekipo di Leva Play. Sintonis'é i mir'é a traves di Nos Isla TV, Canal 23. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis i online na Onderlinge Hulp. Asina bo por dokumentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e tópiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asin'aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina ki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Bo tin big dreams pa bo futuro? Check e tipsnan aki pa spaar. Pensa riba bo big dreams. Habri un cuenta di spaar of check un spaarpot. Prome cu bo cumpra algo, puntra bo mes, Di berdad mi mester di esaki of mi por spaar pa algo mas grandi? Cuminsa traha awe na realisa bo big dreams pa bo futuro cu djis small steps. I djadomingo, djadomingo ta clash di bisiña tambe. Ora ku djadominga ta riba seis or, Unistar ta topa ekipo di La Fama. I den nos segmento internashonal Merka a anunsiá ku lo duna permiso na Ukrania pa usa e mina antipersonal pa asina yuda stòp e avanse di e militarnan rusiano den e kampo di bataya. Esaki ta bira un otro kambio importante den e apoyo militar merikano na Kiev. I e venezolano José Antonio Ibarra a risibí su kondena na Georgia despues ku a ser hayá kulpabel pa e asesinato di studiante Laken Riley. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. I find the defendant guilty. Hallo al acusado culpable. Después de 4 días de juicio en el que se solicitó la decisión de un juez y no la de un jurado, el juez Patrick Haggard, de la Corte Superior del Estado de Georgia, halló culpable de homicidio a José Antonio Ibarra, un venezolano de 26 años que ingresó de manera ilegal al país y que ahora está sentenciado a cadena perpetua. Las pruebas en este caso han sido abrumadoras y las pruebas en este caso han dicho alto y claro que él es el asesino de Laken Riley y que la mató porque ella no le permitió violarla. Laken Riley, una estudiante de enfermería de 24 años, fue asesinada el 22 de febrero tras ser atacada mientras corría en el campus de la Universidad de Georgia. El caso ha captado la atención nacional después de repetidas menciones del hoy presidente electo Donald Trump durante su campaña al referirse a la inmigración ilegal en el país y tras el veredicto en su red social Truth Social, se pronunció lamentando la muerte y celebrando la decisión. Es hora de asegurar nuestra frontera y expulsar a estos criminales y matones de nuestro país, para que nada como esto vuelva a suceder. Ibarra fue detenido por la patrulla fronteriza en 2022 tras cruzar hacia Estados Unidos sin los documentos necesarios. A él, como a cientos de migrantes más, le fue otorgado un permiso temporal de permanencia en el país mientras su caso migratorio era resuelto. Durante el juicio, pruebas de ADN y otras evidencias fueron presentadas, pese a previas declaraciones de la policía de que no había indicios de que Ibarra conociera a la víctima y que él no tenía un extenso registro criminal de público conocimiento. La administración Biden aprobó el suministro de minas antipersonales estadounidenses a Kiev para reforzar las defensas contra los ataques rusos, ya que las líneas del frente ucranianas en el este del país se han derrumbado y Moscú cambió su estrategia de ataque. Ellos avanzan con soldados que pueden acercarse y hacer cosas para allanar el camino a las fuerzas mecanizadas. Necesitan cosas que puedan ayudar a frenar ese esfuerzo por parte de los rusos. La decisión es la última de una serie de medidas de Estados Unidos relacionadas con la guerra en Ucrania, como el uso de misiles estadounidenses de mayor alcance contra objetivos en Rusia, que han aumentado las tensiones con Moscú. Washington acaba de anunciar un paquete adicional de ayuda militar para Kiev por 275 millones de dólares, mientras las tropas ucranianas empezaron a utilizar también misiles balísticos ingleses llamados Storm Shadow dentro de Rusia. Sin embargo, para los expertos, No creo que debamos engañarnos pensando que esto es una panacea, que esto le permitirá a Ucrania ganar la guerra. Cada pequeña contribución ayuda, pero ninguna innovación nueva en el campo de batalla ucraniano resolverá el problema. Entre tanto, en Kiev, varias embajadas como la de Estados Unidos cerraron este miércoles frente a la amenaza concreta de un significativo ataque aéreo ruso contra la ciudad y otras zonas. Tomamos muy en serio la seguridad de nuestro personal y eso es lo que llevó al cambio de postura hoy. La alerta bajó en las últimas horas alrededor del país y el gobierno ucraniano acusó a Rusia de llevar a cabo una guerra psicológica. Estados Unidos dijo que su embajada reabrirá el jueves como la de otros países y no hubo ninguna reducción del personal frente a las amenazas. Sin embargo, sobre la posibilidad de que Rusia lance un ataque como respuesta a las armas que Occidente ha autorizado Kiev a utilizar, el Departamento de Estado no brindó detalles, diciendo que no desestima ninguna amenaza. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Y esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz nochi y te otro dia.